Gücü fena değil ya. He? Gücü iyi yani. Ya iyi şişiriyor. Topu şişiriyor aynı. Hepimiz iyi. Ancak o da şişiriyor. Patlatıyor. Patlatmaz ya. İyi tamam. Şimdi bağlantı şeklini burada ters üçgen var. Ters üçgendeki soldaki kahverengi kablo faz, mavi kablomuz ortak uç ama nötr. Nötrü ortak uca bağlıyoruz. Sağdaki boş kalan kablomuza da boş kalan kablomuzla faza da şase yapıyoruz. Yani şöyle gösterecek olursak bu şekilde şase yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde motoru çalıştırmış oluyoruz. Bağlantımız bu şekilde. Ama hani prize fişi soktuğunuzda kesinlikle fazı kontrol edin. Hani şurası kesinlikle faz olmak zorunda. Ortak ucumuz, common dediğimiz ortak ucumuz nötr olmak zorunda. Fazla şu boş kalanı şase yaptırdığımız vakit gördüğünüz gibi titreme yaptı. Motorumuz aktif hale gelmiş oluyor. Burada bayağı bir mekanizma vardı. Birçok mekanizma vardı ama ben söktüm. Bu mekanizmalar hani kafa karıştırıyor. İşte termik koymuşlar, bilmem ne koymuşlar. Ama bu şekilde hani şu üç tane girişi ters üçgeni sade bir şekilde gördüğünüz vakit bağlantısını daha güzel anlayabilirsiniz. Buradaki iki tane karşılıklı paralel uçlarımız emme, tek kavanda basma. Yani şunlar karşılıklı iki uç, emme uçlarımız. Gördüğünüz gibi tek kalan basma. Bunun ikisini de açtım ama birini açmak gerekiyor. Bunu kapatabiliriz. Şundan açık olması yeterli. Gördüğünüz gibi buradan kompresörümüz havayı basıyor. Hani böyle araç tekeri şişirecek şekilde bir basınç yok ama ufak nedir işte bisiklet tekeri veya hani araca 32 bar basıyorsanız değil işte bir 10 bar basar yani belki 5 bar basabilir. Gördüğünüz gibi balonu hani şunu insan gücüyle 3 balonu ancak şişirirsiniz. Çünkü insan nefesi belli bir zamandan sonra yetişmez. Ama balonu gördüğünüz gibi 10 saniye içinde maksimum seviyeye ulaştırıyor. Evet, bağlantımız bu şekilde arkadaşlar. Balon şişti patlar mı acaba? Patlamaz inşallah. Şimdi bakın buradan buraya küçük bir hortum bağladım. Buradan basıyor havayı. Emmeyi görüyorsunuz. Buralardan emiyor havayı. Üstteki tek hortumdan da tek delikten de basıyor havayı. Fazla pişirmeyelim, patlar falan. Eğer ki buzdolabınız yeni ise içinde gaz oluyor. Bir miktar gaz var, onu dışarı çıkarıp boşaltabilirsiniz. Kızma gel.